Mr Speaker, Onorab Leader Zafer Gouvernman, bann Manm Onorab, manm piblik alekout, bonzour. I en plezir pour mwan vin devan Lasanble ozordi, ansanm avek Labank Santral Sesel e Lotorite Servis Finansyel, pour prezant en nouvo Prozedlwa ki annan pour bi ranforsi drwa e proteksyon konsonmater, letan zot pe akse bann prodwi e servis finansyel. Nesesite pour annan en tel lalwa ti premye ganny soulinyen dan plan lenplimantasyon devlopman sekter finansyel pei ki ti ganny aprouve an 2014. Sa plan ti anfet idantifye proteksyon konsonmater akote ledikasyon finansyel konman de eleman kle ki bezwen ganny pran an kont pour asire ki okenn kous popilasyon pa ganny kit deryer, anmezir ki travay i ganny fer pour transform e devlop sekter finansyel e fer li vin trwazyenm pilye nou lekonomi. Bokou in ganny fer okour bann dernyen lannen lo kote ledikasyon finansyel anba parasol en stratezi nasyonal ki ti konmans ganny enplimante an 2017 par Labank Santral e Lotorite Servis Finansyel. Mr Speaker, Prozedlwa ki devan Lasanble ozordi i pou annan bi permet sa menm de lenstitisyon adres en lot konponan enportan, ki proteksyon konsonmater. Parey nou konnen, Labank Santral e Lotorite Servis Finansyel in met an plas bann lalwa ek regilasyon ki gid fonksyonnman bann diferan lenstitisyon finansyel ki tonm anba zot sipervizyon respektif. Sa i avek bi asire ki zot loperasyon e aktivite pe ganny fer anliny avek bann standar ki ganny etabli e pour osi bon fonksyonnman e stabilite sistenm finansyel an zeneral. Sa nouvo lalwa ki pe ganny propoze pou elarzi manda sa de lotorite pour zot osi kapab siperviz kondwit sa bann lenstitisyon vizavi konsonmater ki pe akse zot prodwi e servis. Pandan sa bann dernyen lannen, nou'n vwar plizyer defi konsernan sa size. Par egzanp, nou'n vwar ki bann antite finansyel pa pe fer ase zefor pour annan en enteraksyon e langazman pli pros avek zot kliyan. Bann tel enteraksyon ek langazman a permet zot pli byen konpran bezwen sak endividi e osi partaz lenformasyon lo bann servis e prodwi finansyel ki zot ofer. Plis zefor i osi bezwen ganny fer pour amelyor latransparans, sirtou an term devwal bann kondisyon ki atase avek bann kontra e kou asosye avek bann diferan servis e prodwi finansyel, parmi lezot. Mr Speaker, menm avek zefor Labank Santral e Lotorite Servis Finansyel pour adres bann tel defi e zer konplent konsernan bann servis finansyel, baze lo en lagreman ki sa de lotorite i annan avek Komisyon Komers Zis, i kler ki i annan serten mankman, anvi ki napa en lankadreman apropriye. Sa nouvo lalwa pe alors etabli en kad formel e legal ki ava donn pouvwar sa de lenstitisyon pour enplimant e akonplir sa manda proteksyon konsonmater dan en fason pli efektiv. Sa nouvo lalwa ki pe ganny propoze i annan plizyer provizyon, tel ki: etabli standar pour bann kontra ki bann antite ek zot kliyan i antre ladan, mezir ki permet konsonmater ganny rekour menm apre ki en kontra in ganny sinyen, e i osi promouvwar tretman zis e ekitab pour tou konsonmater e plis latransparans pour fer ki dimoun i ganny akse avek ase lenformasyon lo bann servis e prodwi finansyel pour zot kapab fer bann desizyon pli enformen. Mr Speaker, sa lalwa pe osi anmenn serten nouvo eleman. Provizyon in ganny fer pour permet Labank Santral e Lotorite Servis Finansyel ordonn en antite finansyel pour donn rekour konsonmater dan bann lenstans kot sa i zistifye e pour fer bann aksyon korektiv dan en dele letan ki'n ganny spesifye. Par egzanp, zot pou kapab fer en antite finansyel pa aplik kondisyon ki ganny konsidere konman pa zis dan en kontra finansyel. Zot pou osi kapab donn lord en antite pour ranbours okenn sarz ouswa pey domaz direk en konsonmater dan bann lenstans kot provizyon sa lalwa pa'n ganny respekte. Sa bann lofans e mezir ki'n ganny pran pou kapab ganny pibliye. Labank Santral e Lotorite Servis Finansyel pou aprezan osi kapab anmas plis lenformasyon konsernan enteraksyon ant bann antite finansyel ek zot konsonmater. Fer lenspeksyon pou asire ki bann antite pe swiv standar ki aplikab. Pran aksyon disipliner tel ki aplik bann sarz administrativ kont bann antite finansyel kan i neseser. Promouvwar korperasyon ant Labank Santral e Lotorite Servis Finansyel avek diferan lotorite relevan tel ki Komisyon Komers Zis, ki annan manda prensipal pou asir proteksyon konsonmater dan pei. La, mon ti a kontan souliny kolaborasyon tre pre ki sa komisyon i annan deza avek le de lenstitisyon pandan ki travay ti pe fer pou drafte sa nouvo lalwa, e mon swete ki sa langazman i kontinyen. Mr Speaker, a sa pwen, i enportan fer resorti ki nou konsyan ki en tel lalwa spesifik pou proteksyon konsonmater, servis e prodwi finansyel i enn ki nouvo pou Sesel. Dan sa laliny, travay pe ganny fer pou drafte bann diferan regilasyon ki ava donn bann lenstitisyon finansyel sa gidans e sipor neseser pou zot pli byen enplimant e reste an konformite avek sa lalwa. Bann konsonmater osi i annan zot rol pou zwe. Lobzektif sa lalwa i pou ede ranforsi zot drwa e proteksyon. Me i osi enportan ki nou pa bliy nou responsabilite koman bann endividi. Konsonmater i bezwen vin pli konsyan e angaze dan bann langazman ki zot antre ladan avek bann antite finansyel. Pou donn enn de legzanp, konsonmater i bezwen asire ki zot konpran e aksepte responsabilite okenn kontra ki zot antre ladan pou en servis ouswa prodwi. En dimoun ki pran en fasilite kredi i annan en lobligasyon pou ranbours sa det. Ou kart debit ouswa kredit e ou lenformasyon personnel, tel ki ou kod sekre, pa devret ganny partaze avek okenn lezot dimoun. E ou osi annan en drwa pou met azour lenformasyon ki ou lenstitisyon i garde lo ou e pou raport okenn pratik ouswa tranzaksyon sispe. Mr Speaker, dan tou nou nouvo demars ki nou antreprann, konprenezon e rol ki sakenn i annan pou zwe i lakle si nou anvi vwar rezilta. Dan konteks sa ki nou pe koz lo la ozordi, sa pou en laspe enportan si nou anvi ki sa lalwa i ganny byen enplimante. I pou enportan ki bann lenstitisyon finansyel e piblik an zeneral i konpran zot bann drwa e responsabilite vizavi bann provizyon sa nouvo lalwa proteksyon konsonmater, bann prodwi e servis finansyel. Se dan sa konteks ki Labank Santral e Lotorite Servis Finansyel in konmans travay lo en plan kominikasyon konpreansiv ki pou gid lafason ki zot pou angaz avek bann diferan group konsernen e edik zot lo bann diferan laspe enportan. Diferan stratezi pou ganny adopte pou asire ki sa ledikasyon i ariv kot tou kous nou popilasyon e sa kominikasyon avek piblik e bann partner konsernen i enn ki pou bezwen kontinyen. Sa kominikasyon i osi tre enportan pou asire ki i annan ase konprenezon lo kwa ki sa lalwa i kouver e ki mannyer i konplemant lezot zefor ki bann lotorite konsernen pe fer pou adres bann diferan defi ki egziste dan sekter finansyel. Sa lalwa pou adres spesifikman proteksyon konsonmater ki enn parmi sa bann defi ki'n ganny koz lo la pandan bokou lannen. Nou reste konsyan toudmenm ki i annan plizyer lezot size enportan ki ankor en defi pou popilasyon, tel ki to lentere e akse avek bann fasilite kredi, nesesite pou annan plis konpetisyon, prodwi ek servis pli abordab e anmenn plis swa pou konsonmater. Travay i kontinyen pou vwar fason pou amelyor sa bann diferan konponan. Parey nou konnen, lankadreman polisi monneter Labank Santral i sa eleman kle ki ganny servi pou gid to lentere dan marse. Me i osi annan lezot eleman ki bezwen ganny adrese, tel ki pri lavi, akoz sa osi i annan en lenpak lo to lentere e akse avek kredi an zeneral. Lekspektasyon se ki plan modernizasyon sistenm peyman nasyonal e stratezi fintech ki pe ganny enplimante atraver zefor gouvernman avek bann partner konsernen, tel ki Labank Santral, Lotorite Servis Finansyel ek sekter prive parmi lezot, ava osi ede anmenn plis linovasyon, diversite e fer ki bann prodwi ek servis i vin pli abordab. Sa i ava an retour anmenn plis swa pour konsomater e ede devlop plis nou sistenm finansyel. Tousala i bann travay ki'n deza komanse e ki pou ganny ranforsi dan bann mwan e lannen ki pe vini. Mr Speaker, an konklizyon, sa Lalwa i pran kont bann prensip e standar enternasyonal, tout an prenan kont nou konteks lokal. Son lenplimantasyon pou ede ogmant konfyans konsomater pour akse prodwi e servis finansyel, enkli servis elektronik ki vreman enportan pour anmenn sa lefikasite, stabilite e modernizasyon ki nou anvi vwar arive dan nou lekonomi. Lo sa not, Mr Speaker, mon swete ki nou ganny sipor tou bann Manm Lasanble e pour mon war osi ki i sagrinan a sa moman ki lo kote lopozisyon zot pa la pour diskit sa Lalwa ki ase enportan, ki annan en lefe lo konsomater, lo proteksyon konsomater, e sa pour mwan i vreman sagrinan. Me mon ti a kontan demann manm parti gouvernman pour aprouv sa Lalwa, me osi demande ki zot ede dan sa demars pour kontinyen edik e ankouraz nou popilasyon lo fason pour amelyor zot byennet finansyel. Mersi.